kapan Apoy kawin sama tante lu? Sejak kapan panggil am om, so akrab lu? Eh om, jangan marah-marah om. Hidup ini terlalu singkat buat gak santai. Woles, woles. Wah, bocah gua gulung juga nih. Lu yang woles. Kayak lu biasa aja dong. Waduh, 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 waduh. Anak orang babak belur ntar. Woi, gue pernah bilang sama lu. Nih Ya udah, kalau begitu Umi ke kelas dulu. Assalamualaikum warahmatullahi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Allah, itu santriwati bawaannya si Avoy bocah ngafaya sama tidak benarnya sama yang bawa. Indah benar bagaimana udah Ustadz? Bang Ustadz sih kalau ngomong suka muter-muter, makanya diputerin sama si Neng. Salahin Nana, berani, berani. Udah Ustadz, kita jadi muter-muter untuk mencarinya. Lah, ana ada urusan yang lebih penting. Salam. Salam. Woi, nasib kita bagaimana? Man, tadi tinggal, Man. Man, bangku, Man. Man. Vina, Iya mbak. kayaknya hari ini sepi banget ya. Iya mbak, karena panas, jadi pembeli lebih memilih ke minimarket yang depan. Harusnya kemarin itu pas ibunya Pak Tommy ngambil ASI jangan dikasih. Daripada kamu mengeluh, perbanyaklah kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana firman Allah dalam surat Ibrahim ayat 7. Bismillahirrahmanirrahim. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Sesungguhnya orang-orang yang bersyukur maka Allah akan tambah nikmatnya. Tapi jika dia kufur maka azab Allah sangat pedih nak. Sudahlah, jangan kau pikirkan. Pakai sendal bapak, pakai. Nggak usah, Pak. Nggak usah, Pak. Bapak nanti nyeker. Jangan biar saya aja yang nyeker. Ya, saya pamit ya, Pak ya. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dek Fatin, Dek Fatin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alafu Dek Fatin. Tapi apakah hukuman yang diberikan kepada Rimba itu tidak terlalu ringan? Karena kesalahan yang telah dilakukannya adalah kesalahan yang sangat besar. Dia harus mendapatkan hukuman yang besar pula dan setimpal. Seperti kepalanya dibotak. Anda gerah melihat rambutnya. Tapi saya dengar kalau Rimba itu belum mengetahui larangannya, Faruk. Tapi dia sudah terlanjur melakukan, membuat kesalahan yang sangat besar. Biar Ana yang menanganinya, Dek Fatin. Allah saja maha adil, Faruk. Kenapa kita tidak? Dan saya rasa juga Umi sependapat dengan saya. Yo bana udah Ustadz. Ustadz Sepuh juga pernah mengajarkan, baitulah. Bener banget tuh Bang Ustadz. Kalau gitu kami duluan ya, Faruk. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Man. Oi, bana masalah iku. Irman. Iku masalah. Antum kalau Ana lagi bicara, antum berdua jangan ikutan bicara. Antum mau durhaka sama Ana, antum mau masuk neraka, mau. Tidak, Bang Ustadz. Irman duluan nih Bang Ustadz. Kok ikut-ikut? Ente duluan, Man. Itu lagi si Rimba. Penampilannya urakan, kelakuannya juga urakan. Berani-beraninya bicara. Bidadari surga Ana, my prince. Apa artinya? Nggak tahu, Man. Ente tahu, Man? Tidak. Seru banget. Aduh. Lu berdua pada ngapain? Aduh, Mbak. Kagak salah. Aduh, salat. Jadi salat mah. Lu kira salat mah jadi nggak jadi? Salat tuh harus. Ya Mak, sakit, sakit, sakit. Sekali Mak. Aduh. Kalau kuping lo nggak mau copot, lu sholat sekarang. Ya, sekarang, ya, sekarang. Ya udah, udah, sholat. Ya. Salah, salah, salah. Oh, boy, anak gua lo baru tinggal berapa hari sama lo aja udah pada begitu, sholat kagak mau. Makanya lu lama banget sih, Boy. Gua juga kangen kapan lu pulang, Boy. Ada tuh mantap juga sahabatan mama tuh gara-gara tuh bocah. Lu sih menyelonong aja. Permisi dulu, kek. Ya kan begitu, gua mana tahu tuh mama. Salah kan, jaket orang. Man. Dah, bocah ngapa ya? Lu ganteng juga lu nyeker kagak pakai sendal. Raib, Poi. Tapi nggak apa-apa lah. Masih ada sendal gua satu lagi di kamar mandi. Nggak usah pikirin dah, deh. Apes gue. Apa sih Pi yang dari lu yang nggak selalu apes? Ah, iya dong. Assalamualaikum. Salam warahmatullah. Ayo udah ketemu, eh? Kagak. Tuh bocah tuh kejauhan laburnya. Parah. Iya. Capek? Iya. Astagfirullahalazim, la ilaha illallah, Allahu Akbar. Yang lain pada sibuk cari santri yang hilang, antum semua malah enak-enakan royit di sini. Yang lain pada sibuk ke sana ke sini cari rimba yang hilang, antum malah santai-santai enak-enakan di sini. Mau jadi apa? Santai vale lu santai. Santai vale lu. Ruk. Kita juga sudah cari, Ruk. Mang Kandar, anaknya udah ketemu, Mang. Hah? Yakin lu? Iya. Gue gulung. Hah. Tiup. Kami sedang tidak soft talk. Kami sedang tidak bercanda. Baru takut dia. Waduh. Takut vale lu takut. Oh, udah gulung. Anaknya, kata Fatin, sudah dihukum. Tuh. Ya sudah tuh kalau begitu mah, kalian cek. Mamang mau ke dapur dulu ya. Ayo. Apa yang tadi? Mau jalan? Lagi. Mau game ke di bawah? Jerman. Mencatat kesalahan mereka tidak becus mencari santri yang hilang. Dan tambah satu lagi, berani meledek senior paling tinggi dengan cara berbicara 10 cm dari wajah anak. Baik. Tak ngapa ya, tak ngapa ya, tak ngapa ya. Gua gulung ke bocah. Woi, dulu. Si Fatin udah ngasih pelajaran ke dia. Kenapa bawa-bawa Fatin kamu, Tom? Lah, emang Fatin yang ngasih pelajaran. Masa mak gue? Kasih pelajaran apa ya, matematika? Enggak, gua tanya. Bener tuh bocahnya. Bener? Waduh, bocah ya. Bocah ngapa ya? Bocah ngapa ya lu ya? Hah? Cil. Lu mau gua kasih pelajaran lu? Lu mau buat keributan sini, kerusuhan sini. Hah? Maksud lu apa? Sabar kok, sabar. Woi, Om, ini kan keren, Om. Hah? Ini seni. Om. Hah? Sejak kapan Apoy kawin sama tante lu? Sejak kapan panggil am om, so akrab lu? Om, jangan marah-marah, Om. Hidup ini terlalu singkat buat gak santai. Woles. Wah, bocah gua gulung juga nih. Lu yang woles. Kayak lu biasa aja dong. Waduh. Anak orang babak belur ntar. Woi, gue pernah bilang sama lu, ini bocah lagi masa-masa hilaf, tapi gue salah, Poy. Mendingan kita beri, Poy. Lu bagian atas, gue bagian bawah, Poy. Jadi. Langsung aja, Pak. Jangan, sabar. Ada apa sih? Pakai ribut segala. Istighfarlah. Iya. Tangan lo. Taruh deh tangan lo. Di sini ada cewek manis berlesung pipi, Om. Itu siapa namanya ya? Aduh, ini banyak cewek cantik ya, Om. Waduh. Yang imut juga lucu. Apalagi yang gendut lebih-lebih. Ciut. Wah, betah gua di sini, Om. Maksud kamu teh apa? Ah, sakit, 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 Om. Nggak ada maksud, Om. Jangan ngomong sembarangan makanya. Gua jelasin nih. Yang lesung pipit tuh udah ada yang punya, nih dia. Yang imut nih dia yang punya. Noh, ya.